بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aziya 14 tarík Julai 2026, Muharromor 30 tarík, 1447. Añí onorár muúntu házir óiyi, bicí zorurotán házir ówa forer, kiyá hoilé Bormár bútore Mogoré Bormá gormente bicí cúndor marer, bicí kúcir hotá. Híyar baade Ruáingaye Ruáingare kemor mazé kotol gorér, maiyafuaindóre rari banar, fuaindóre etim banar, Ruáingar baháduri cúdu nizor koumor uore, ar honíkor uore no. Yián to onorá bekkúne zano, añíyo zani. Tóile añí onoráre yián hoiyúm de, añára to Mog maribálla de, Bormá maribálla añárattú honó takot nái. Lekin Allaye taráre maraiyaré, taráre hótom gorár. Lekin tuáñra ki goródde Ruáinga ókkol? Ruáingaye Ruáingare kiyólla maródde, keén óiye de? Ruáingare Ruáingaye zulúm goríyaré, añáráre añára borbad gorí felidde, añáráre añára jahannamot foóñsai didde, añáráre añára hótom goridde, híyanor mazé tuáñra endilla keén cánti? Eé? Tóile étolla añí onoráre yián hoiyúm de. Aziya 2012 Junor 3 tarík óilo de, aziya ho bosór óiye? 26. One, tokriban 16, 17, 18 bosór ói zargói. Onorá ki gorí faijjó? RSO asé, Arkan Salvation Army asé, Islami Mahaz asé, onorá goijjó de ki yián ekká hoó? Onorá goríyaré ki koumor laf goijjó de, ki nizor laf goijjó de? Ki koumore ettefak ettehad deháiyo de? Ki koumore onorá zulúm goijjó de, yiánor uore onorá báffila né? Zindigi bór to koumore zulúm gorí gorí aiccó, aiccó. Ehónor hálotor mazé ICC, ICJ r mazé naumait, mayus kiyá? Bormá gormente strong tará sabut ókkol toiyar gorí félaiye. Misá hotár uore ók, hók hotár uore ók, tará sabut toiyar gorí félaiye. Lekin Ruáinga hoó de íba zitibar honó rastái nái ere. Ar zitileyo ziti nofaribá, kiyá hoilé ere taráttin tinnúa boli asé. Cina, Racia, India. Indiaye keéngorí sáñt dedde yián uggúa vidiyor mazé hoiyé, Bangladecóttu uggúa maincé vidiyo banaiyé, ki social mediar mazé vidiyo íba soler, takriban 22 minit no hotó minit fala vidiyo íba. Tóile íbar mazé borpur onoráre bekkúnore zanai di félaiye de, Ruáingar uore hoto kisimor zulúm óiye de, hoto kisimor zulúm ódde. Ruáingattú ki gorá foribó de, no foribó de yián onorá bekkúne zani faijjó. Añí íba vidiyo social mediar mazé faiyí. Tóile ehón dekí de maiyafuain kotol, morotfuain kotol, ducmoni usól gorá, dusti toiyar gorá, ekzonor muúntu ekzonor bol dahá, Ruáinga bana inor mazé fáñsi giyói de niki? Ruáingattú gairot nái? Ruáingar gairot fissá giya zar. Ruáingar gairot mumikkána za foitto, bazi ól. Tuáñrattú gairot mumikká za foitto de. Fissá giya zar. Mane, añárar alem ókkole bála bála waz gorér. Mane, Mogor jihador honó hotá no hoór. Kiyá? Moloi sábottú jihador waz goitte dhor lage. Moloi sábe jihad fora félaiye. Kuran Córifor ayat, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hádis, zin jihador sombonde Nobi sallallahu alaihi wasallamor hádis asé, Allaye Kuranor mazé zin ayat ókkol jihador sombonde nazil goijjé, hín añárar moloi ókkolottu honó yad nái. Hoóde añára manúic toiyar gorír. Hoçé toiyar goródde, kiyólla toiyar goródde? Biya goríballa, ki sanda goríballa? Hé? Ki ar ekzonor bou hári loiballa? Honnanolla toiyar goródde huzur? Hé? Juan, juan maiyafuain ókkol dec sári zargói. Maa bafe eriyó der, maa bafor hotá no maner diyó asé, Hodúne ma bafor hotá mane, lekin mojbur ma bafe rakí no farer. Hodúne ma bafor hotá no kiyá duniyar modde aiyaci torika goi de, Bormá tini liyare duniyai sugi dekí de. Mane Malaysia foóñice goi, Saudi Arab foóñice goi, India foóñice goi, há, Indonesia foóñice goi, Thailand foóñice goi, Europe, America foóñice goi. Tuáñrar uggwá culture asé diba, tuáñrar sakafa asé diba re. Tuáñra no manor, kiyá no manor de? Kemor modde aiyóre English talking gorer tara, kiyá? Angrez ókkol loi miler, Salman er cíker, Salman Bormis foijjé no fore, English talking gorer. Tóile democratic kanun Angrez ókkole tarare cíkar. Tóile ma bafor naformani goittí tarattú porwa dó no lage. Juan juan maiyafuain. Ehón duniyar modde rasta beça, YouTube, social media, hár zagar modde, Facebook, TikTok, falana zedún asé, bekkúne Rohingyar maiyafuain laffa bade. Beçain tuadde, girlfriend banadde, girlfriend. Ói girlfriend banani ókkol. Tui de TikTok or modde beçain tuar, YouTube or modde beçain tuar. Héte hodún tuar yián tui hoi faras? Héte tui baade tate houwa asé yián tui hoi faras? Engiya gorer bazi ól. Ó ma boinain, ó fuain, ó suain ókkol. Tuáñra endilla kiyá goror? Ma bafe zibá aní de, ibáye afzol. Nizor bútottu, nizor koumor bútottu zibá aiyé, ibáye afzol. Mane, tóile tuáñra ze fura koumor sakafare onora de saf gorí hótom gorí felila, miçir mazé mila felila. Mogor tuáñrar izzot horé? Mane, tuáñra de TikTok ot, social media t, WhatsApp ot, Facebook ot beçain tuar. Hétattú houwa asé, héte hodún maiyafuain borbad diyé. Héte hodún maiyafuaindóre acá diyé. Yián tuáñra zano? Ma bafore de tuáñra biccác no goró, ma bafore hás gorí ma hoó diba, mar bútore tin kisimor ma táke. Uggwá ma táke, bafor ofadarir mazé fuain sáindore salaibálla sá. Ar uggwá ma táke, zibá bafottí fuaindore dúr goríbálla sá, cúdu nizor kaháni fúnaiyaré, tar bafe more zulum goijjé, tar bafe more eén goijjé, oón goijjé, eén hoi fuaindore zulum gorí, ma fuain bekkún miliyaré baf loi ducmoni goríbálla, bafore golot estemal goráibálla, bafore golot cíkar goráibálla. Yá uggwá ma. Ar uggwá ma asé, zibá duniyai soler, somajor bútore, hándanor bútore, mui kiyá somajor baáre soltum, hándanor baáre soltum, héen hoiyaré héndilla saladde, fuaindóre héndillar modde torbiyot diyé de uggwá ma asé. Kiyá? Baf hoó diba gada, gada. Hamai aní dibo bafe, maye randi bari hábaibo, fuainde ma loi fucu fucu goribo, maye fuain hínore hóraf banaileyó fare, gom banaileyó fare. Maye gór yíanore jahannam banaileyó fare, jonnot banaileyó fare. Tóile kissú maiyafuain gór yíanore jahannam banaiyaré, ó baf etare. Ete to boddac gór yíar bútottún. Etattú edún boddac asé de. Edún boddac asé de, ete afsus no gore. Te bana fuaindor mustakbel, fuaindor kamiyabi, fuaindor kúci, fuain keéngori torki óibo de, yíanor mazé saáte. Walekin yíanor mazé biçi ibá, zibá fuaindore bafolla ducmon bana felaiyé, bafore fuaindor muntu ducmon bana felaiyé, cúdu maye bafore ducmon banaiyaré, fuain loi sulur sulur goriyaré, bafore ek kinare gorí felaiyé. Ín aññí hoóidde no. Pakistanor zetará koumore estadi gorer, hétara yór alem ókkole, héndilla Bangladecor alem ókkole yó hoór, héndilla añárar alem ókkole yó no hoileyó, mogor hámoc ói roiyé. Walekin hín bicí bicí ór. Lekin maiyafuain bekkún rasta rasta ói giyé goi. Kiyá? Zargúa tattú basi luwa foredde bóle. Zargúa te basi loile ki gorí faribá de? Girlfriend banai faribá de? Hotelor meheman boni faribá. Raitor meheman. 10 cúa, 5 cúa, 20 cúa, 50 cúa morot fuaindor moza loi faribá. Lekin kúci no faiba. Kúci no faiba. Ó Rohingyar juan maiyafuain ókkol, zin borbad giyé lagói tuáñra, Bafore, tuáñra bafor dua no buziyaré, maare muntu rakiyaré, bafore zolil goríballa zedún maiyafuain de bafor Ruáingar bútore. Hoi faro tuáñra? Házar házar maiyafuain, Ruáingar maiyafuain ziyolot, Indonesia ziyolot, Malaysia ziyolot, Thailandor ziyolot, mane Bangladecor ziyolot, India ziyolot, Europor ziyolot, hár zagar modde Ruáingar maiyafuain ziyolot kiyólla zar? Ruáinga maiyafuain de engori takot beci ki ói giyói, hawaic beci ki ói giyói. Thotholar kiyólla tuáñra engori aré? Loge lobari zate biccari, théngor tole miçiyot do nai. Hotún thanat de hoikka zai boro hono hobor do nai. Tuáñra baf loi biyadobi goródde. Ze bafe tuáñrare duniyar solafira cíkaiye, duniyar modde solibálla, tuáñrar mustakbalolla baffe, ze bafe tuáñrar átor modde holom diye, ze bafe tuáñrar mustakbalor modde tuáñrattún perecan ówa no fare fán, tuáñrare endilla gorí fonná foraiye. Hé baf loi biyadobi goródde tuáñra. Hé? E mar, ma hoó diba ki bafor tin oror egana. Ma híbattí 10 beça óit fare. Ma híbattí 500 beça óit fare. Mogor bafottún beça biçi óileyo híba garaiya táibo baf híba. Kiyá? Baf híba hoó de asas, baf hoó de íba asas. Óine? Tóile tuáñra baf loi ziíne biyadobi goró, híine Allaré juab di faribá? Ze ma tuáñrar jahannami ma, ze maye beçare fuaindólla duccon banaiyóre deháiye, hé ma, híba Allar muntu ki goríbo de? Accá, duniyar modde misá asá hoi, fuaindóre baçáiye diri. Bafe nizolla eggúa foicá zoma no goríyaré, nizolla ek dinolla do no bafiyaré, baf híba fuaindólla di bekkún hótom gorí felaiyé. Baf híba duk faibo diri, moribo diri, rasta rasta. Walekin hisab, yomul hisab. Hédin keén goríba tuáñra? Baf híbare de Allaye hédin gold medal findaibo. Baf híbare Allaye íbare maf gorí diyaré jonnotor hókdar banai dibo, lekin tuáñrar ma de tuáñra keén goríba diya? Hétolla Allar nobir sóiyi hádis asé, maiyafuaindóre bicí bicí ebadot goittó hoiyé, bicí bicí sodka goittó hoiyé, kiyólla hoiyé de? Maiyafuain jahannami bicí. Maiyafuain jahannamor mazé tokolifot asé de, Allar nobi cóbe meraj geliya deikké, hín Allar nobiye poigam ókkol diyé. Hétolla, ó naforman aulad ókkol, morotfuain, maiyafuain, baf hoó de íba hoto boro takot hoi faro tuáñra? Baf hoó de íba ki hoi faro tuáñra? Bafore kodor goró. Mane, bicí bicí maincé report ókkol diyé. Are hár zagattún bafore zulum gorédde, ma loi miliyaré fuainde. Házaro maincé are report ókkol diyé. Etolla hoóidde, duniyai muúmikká zadde háraf ódde gom ódde no. Lekin tuáñra cíkibar ziyán asé, yían bafottú asé de, mattú no. Maye cíkai no fare, kiyá? Maye dalali gorí fare de ziyán de. Maye dalali gorí fare de cíkai no fare. Kiyá? Maye zettót bafor opposite fuain sáindore buzáibo, bafor golot solot zettót fuaindore buzáibo, ma híba dalal boni giyói diya. Ma híba nize só maiyafuain bazaror mazé nilam óibo diba. Híndilla ma ókkol ehón añárar bútore beca beci toiyar óiye. Mane, tóile añí onoráre, añár bóinain híinoré, añár koum híinoré añí yián hoiyúm de, onorá meérbani gorí nizor nosol borbad no dibálla, nizor beçaré golot no banaiyaré, femiliré cúndor goríballa, femili cúndor gorí solibálla, fuaindór bafe zindigi bór mehénnot gorí fuaindór kúci saibálla, fuaindór cúndor saibálla, ziyán arzu goijjíl, híyanor mazé oindórai no diyaré, híyanot oindórai no diyaré, híyanor mazé onorá faní dhaliyaré, cánti goríyaré, bafor kúciré buzí faron né só tuáñra. Noóile fuaine borbad, biçiye borbad, fuaindór zindigi borbad, clear. Hétolla añí bekkúnore hoiyúm, ó Ruáingar 40 lake 40 lak, zedún hátiyar dóijje de manúic asó, kemor mazé zedúne zulum gorédde manúic asó, RSO, Arkan Salvation Army, Islami Mahaz, aró zedún gunda canda ókkol asó hátiyar loiyaré, hátiyaror bol loiyaré, zedúne zulum gorór, onorá zulum yián eri di félaiyaré, onorá nizor koumoré basó. Nizor koumoré ettefak goró. Mogoré yá ziín marer. Ektór mazé zodi tuáñra moksód loi faida tuli no faródde óile. Kiyá? Aññí tuáñrare bicí bicí tokorilor mazé hoiyí, Mogó añárar apna no, Bormaiyó añárar apna no. Walekin Mog adde Borma añárar zomin híanor mirasdar. Arkan zomin hoóde yián Mogó hókdar, Ruáingaiyó hókdar. Mogé zodi Ruáingaré iri diyaré Arkan kobza goittó saádde óile, honó hálotor mazé no faribó, honódin kamiyab ói no faribó. Kiyá? Duniyai elanor sáte tarare yíanor kamiyabi no dibó. Kiyá? Yíanor mazé Ruáinga hoóde uggúa girós asé. Héndilla Ruáingaye zodi Mog sára zomin híanor girós bointo saádde óile duniyai bointo no dibó. Hétolla Borma gormente zirai ziraiyaré Mogoré mara foillé marer, Ruáingaré mara foillé marer. Mogoré diyaré añáráre, Mogoré muúntu tíya gorái. Añáráre ze zulumme Mogor ata goráiye, Mogor ata maraiyé, Mogor ata añáráre sáza diyé, híyan mani añáráre Mogor loiyaré duccon banai diyé dé. One? Héndilla añáráre tíya goráiyaré Mogor mara baiyé, atiyar diyaré. Kaannu Mogolla añáráre duccon banaiyé dé. One, añára añára gom ói gilé goi, Bormare honíkottí mara no foribó, tará áñçiyaré zaibói Arkan sári diyaré. Hétolla, héte e duniyar koumoré ettefak adde ettehad táito no dibó. One, hétolla aññí zedún Mogor lidar ókkol asó, zedún siyasotdan ókkol asó, héndilla Ruáingar siyasotdan zedún asó, fonnawala ókkol, onoráre aññí yíanor icára goríyum, dawot diyum, tuáñra boiyaré honó zagar modé ettefak ói faronné só. Bormar kéla tuáñra ya Mogeyó buzí faijjó, Bormaiyó buzí faijjó. Mane, Moge lekédde, Ruáinga marer, tará moredde yían ebbe no hoór. Kiyá no hoódde? Mog de morer, Nepalottí aiccé, Indiattí aiccé, Tibbotottí aiccé, Bangladecóttí aiccé Mog. Héçe jihad goríballa. Morer, hín Bormar bútore hínor honó ki nái? Gana nái. Hín morer, morer. Fara faraye morer. Walekin Bormaye ki, Moge ki lekér? Hoódde Ruáingaré marer. Óra toré maredde yían hoóse na. Tui marer, toré maredde yían kobul gor. Kiyá? Zomin yían Borma gormente ende iri no dibó. Tuáñra koum dinúwa ettefak óile, héçe Dhumó asé, Keccañó asé, Keyañó asé, Hinduya, íin no, tuáñra dinúwa koum, dhoóñr koum. Tuáñra dinúwattún ettefak adde ettehad ówa foribó. Hétolla aññí Mogor siyasotdan, Ruáingar siyasotdanoré ettefakolla dawot diyum, tuáñra incálla yían gorí faribá buli acá gorír. Yar baade zedún Ruáingar atiyar parti asé, Mogor atiyar parti asé, ó Mog ókkol, añár hotá tuáñra fúno, ehóno fúno. Tuáñrar zin jeneral ókkol asó, zimmadar ókkol asó, Ruáinga jeneral loi tuáñrar loi boiyaré uggúa ettefak gorí faronné só. Kiyá hoilé, zomine Arkanor modé hókumot gorá foredde óile, cánti lagedde óile tuáñrattún, koum tuáñra dinúwattí mila foribó. Honíkore honíkore aizor gorí no faribá. Honíke honíkore aizor gorí no faribá. Héttar modé aññí yar age tokorilor modé hoilam, Mogor maiyafuain Moge biya goríballa no fade, uggúa októ guzoijjé. Yar Ruáingar maiyafuain hótole hótole nilamot de, raitor meheman, hótolor modé beçaindor meheman, macór modé 20-30 beçain mile tará. Kiyá? Zulum. Cánti honó mikká nái. Kemor modé nizor koume zulum gorér, nizor hátiyar partiye zulum gorér, tái no farer, juan juan cúndor cúndor maiyafuain ókkol. Héndilla Mogor maiyafuain. Mane, ó bazil, tuáñra engori kiyá zulum gorór? Tuáñra zulum loi jihad goríba buli hoi, lorai goríba buli hoi, are moidanot lamiyaré nizoré nize zulum gorí halak kiyólla gorór? Aiya, onora fúnotto, hé? Duniya tholtholar, Iurópor mazé zedún añárar manúic foóñicce, eén honó beçainna di ziyólot no gole de. Kiyá? Ziye kes gorér, biçiye kes gorér, fuainde kes gorér. Kiyá? Héte Bormar sakafa loi, Bormar añárar Islami kanun loi zeñtté fuain sáindor uore hókum gorér, híyan tará bordac gorí no farer. Kiyá? Óre de eri diya, demokretik kanun do. Demokretik kanunor mazé tor muúntu tor biçire thani loi gilói, razi sáti giyé de óiba, tui ar kissú hoibálla tottú hók no táke. Kibá razi gorí giyé de étolla. One, etolla hoóidde, ó Ruáingar musolman ókkol, lamba lamba dhek maro de Islamor Ruáinga ókkol. Tuáñrare añí yián hoiyúm de bazi ól. Añí hoi fari, baf kódi báiye fuaindóre basaibálla, ziyaindóre basaibálla borfur kucíc gore, borfur takot de. Walekin ze góror mazé maa hóraf óibo, biçi híbaye hórafor mazé hórafi gore de dekér ziyainde. Mogor biçi híbaye ziyaindóre bol diyaré, ziyaindóre bol diyaré aró golot goríballa ki gorí der? Mouka gorí der. Kiyá? Biçi híbar nosol no íba, biçi híbar hándan no, biçi híbattú hándan no. Íbar hándan de ar uggúa. Ítar hándan borbad goríballa. Beçar hándanore borbad goríballa, fuaindóre borbad gorí golot rastar mazé foóñsai de biçi íba. Allaye héndilla biçi aindórettún añár koumor zon zonore basai louk. Amin, summa amin. Héndilla biçi ain zidún onora zindigi goródde manúic asó, zar zar átot asé, tuáñra kiliyar íbattú alok ói zagói. Íbare alok gorí diba lo. Íbaye fuain saádde né, fuainde maa saádde né, diba lo, fúrai zagói. Mogor tuáñr nosol tuñí basai lo. Tuáñr hándanore tuñí basai lo. Tuáñr hándan, tuáñr rictadar ókkolore basai lo. Tuáñr fuain basai no faro deri, honó osubida nai. Mogor hándan basa foribó tuáñr. Tuáñr uggúa hándan asé to, bafdadar dinna hándan, híbare basa foribó. Híba tuáñr bason, tuáñlla foros íba. Tuáñr fuaindólla buli, tuáñr fuain kensar ói giyé goi deri, tuáñr fuain golot ói giyé goi deri, osubida nai. Fuain eri diba lo. Allaye tarár hísab kitab Allaye goríbo. Tuáñr hísab goríbolla takot nai, kiyá tuñí logor lobari zati miccari. Tuáñr insaf hone goríbo? Há? Etolla híin loi tuñí zoçor mazé giya, eçe mar fuare maiyafuain asé. Insaf goré ei maiyafuain ín eçe tanibo, kiyólla tanibo de? Insaf zitaye goríbo, hétar dine maiyafuain ínor nozor asé. One, etolla ó bazi ól, nizor hándanore basó, nizor hándanore ettefak rakó. Añí beci beci tokrir or mazé hoiyí, hándan hoó de beci boro ciz, onora hándanore basó, hándanore ettefak goró. One, hétolla baf hoó de beci boro ciz, bafore onora kodor goró, bafore onora izzot goró, bafor mehennot tuáñra duniyair modde aibá zodi maye hono mikká fuain aní no fare. Há? Mar giya beci dahái Allar nobi sallallahu alaihi wasallame. Allaye hoiyé de tolla dahái faijjé deri. Walekin mar bútore endilla kensar mayo asé, ze maye fuaindor nosol ba nosol zindigi taba gorí fele de endilla mayo asé. Híinottún onora basó. Etolla hoóidde añí onorare, onora bekkúne, ó hás gorí Ruáingar alem ókkol, añárattú jihad foros óiye de 30 bosór age óiye hén hoiyé. Onora jihador elan goró, jihador dawot do, onora koumore ettefak goríbolla kucíc goró. Onora nizor fuain sóli no faror, nizor ziyain sóli no faror. One, walekin mar dara kiyór nor yián saiyaré, saádde ma héçe sáñt asé, tóile fuaindóre eri di félo. Kiyá? Ma híbaye fuain bigaijjé de yián de hoi faijjó. Accá, tuñí 10 bosór age hoi no faro deri. Ma híbaye ekku dine hono fuain ínore bigaijjé de no. Ma híbattú fuain ínore buzái di 20 bosór, 25 bosór laiggé. Híyar baade fuain ín bigaijjé de. Tóile fuain ín anon, wafes anon. Tuáñr zindigi fúrai zaibo, aní no faribár. Há, Allaye zodi taré fuaindóre zodi especial hedayot goijjé de óile, Allaye zodi, kiyá fuaindóre fonná foraiyé tuñí? Tará zodi báippe de óile, ó, no ki? Añárar bafe de añárálla báippe, añárar átot kolom diyé, añárálla hóros goijjé, añárar bafolla de etthíyo zoma no raké. Añár maye hoó de hotá inde sóiyi dóilla lager, añáttu golot dóilla lager. Héen hoi zodi bafor sáñt de de óile, Allaye hedayot goijjé de óile, tóile bafe ofadari faibo, noóile no faibo. Tóile no faibar surotor mazé, fuain ín sibi dóri tákar mazé, tuáñr hándan borbad zaibo goi, tuáñr hándanore tuñí zulum goijjó banaibo, hétolla tuáñr fuaindór age tuñí hándan basai félo. Yián añár rai, bad baki golot óile onora hoi aiyó. Kiyá hoilé, fuain íbare, kiyá házar házar fuain Bangladecor mazé, dikí de, nicár mazé, yar mazé dhufi giyé goi, fuain ín wafes aníbar nai. Héçe tuáñr zindigi borbad gorí hono laf nai ar. Hétolla añí onorare yián aroz gorí de, ó hátiyar party ókkol, ó alem ulama ókkol, ó siyasotdan ókkol, ó akol ala ókkol, onora koumor uore tawajju don. Nizore nize aza felodde, nizore nize zulum gorodde, nizor nosol azi zar goi de. Zodi tuáñr hándan ettefak asé de óile, tuáñr hándanor bútore zodi honó uggúa manúice zodi tuáñr fuain sáindore buzáiyaré, tuáñr fuain sáindore zanaiyaré, tuáñr koumor bútore honóggua aleme, honóggua elómdare, fuain ínore buzáiyaré zodi bafor hók adai gorái faijjé dé óile, marhaba, zodi no fare dé óile, Allaye tarare hedayet gorók, Allaye tarare hefazot gorók, Allaye tarare tarár motafe tarare Allaye sáza diyaré wapes anók. Dua goró, amin, summa amin. Hétolla añí yián hoiyúm de onoráre, onorá honó halotor mazé, honó októr mazé fuain buli hoi hándan eri no diba, koum eri no diba. Tuáñr koumoré tuñí tobdil gorí no faribá. Ki Allaye koum híbar bútottu tuáñre banai de tolla. Allaye koum híbar bútottu tuáñre diyé de tolla. Tuñí hándan híbare honódin tuñí tobdil gorí no faribá. Hándan híba tuáñr Allaye ki gorí diyé? Allaye gorí diyé de tolla. Etolla meherbani gorí onorá zidún fuain sáin, zidún zer fuain morot fuain zine hándanore naforot goró, nizor koumoré naforot goró. Hé, kán tuñí nizoré nize naforot goródde. Hé? Añár koumottún aró Pakistani bála no, India bála no, añár koum añálla behétor, añár koum añálla afzol. Yián tuáñrattú buzá foribó, mana foribó. Zodi no manodde óile, tuñí koumor bútore uggúa kensar, tuñí honó koumor bútore zaiyaré zaga no faiba, illa ki gorí faribá? Tuáñr jisim nilam gorí faribá, dalali gorí faribá, samcagiri gorí faribá, mogor tuñí héçe ki no faiba? Honó zaga no faiba. Etolla nizor koume izzot goille, toi bade duniyai izzot goríbo de. Nizor koume kodor goille, toi duniyai kodor goríbo de. Mane, añár koume añálla ducmoni goródde ri honó osubida nai. Háilla bínna ete añálla izzot goríbo. Yián añí mani. Kiyá manibi de? Añár koume añáre ehón buzí no fare de ri. Buzíbolla tattú thaim lage de ri, honó osubida nai. Allaye taré hedayet gorók. Hétolla koumoré naforot no goríba, koumoré zolil no goríba, fararé eri no diba, somajoré izzot goríba, somajor uore tákiba. Onorá bekkúne nizor hándanoré banaibálla, nizor hándanoré ettefak gorí ar átor rakíballa kucíc goríba. Eddúror mazé añí rakír, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.